asawugathima ninabo na abalezi ninabo na Nkosi ake uSimon wangumlindi wedinga likaThixo wathina ngelixesha mele ukufa kodwa wanqabela uba makafe nje abe uyembamba uYesu ezandleni zakhe athi ke ngoba uza kundindulula njengomkhozi wakho kuba amehlo am alibonile usindiso leliphi futha onalo wena phakathi kwabanye abantu siyahamba yintoni le isenza sahluke haleluya ngoba into endiyiphawulayo ngoYesu baba wami ebengengomuntu nje ebengengomuntu nje ebekho phakathi kwabo ebangqangqazelisa kodwa nangelixesha ingcwaba limumathileyo ngoba khona amaxesha ayo okokuba uThixo asisithelise phakathi kwabanye abantu ayayoyika ke abantu abaninzi loo nto yokokuba uthethwe ngawo uyingwe wathenso ukutsho kukuba akuthethwe ngawo my lord kulungile okungekhoyo akuthethwe ngawo ibanethaphaza ozawulishiye ebantwini sifa loo nto amangenyawo namadoda isizathu sesisola makangcwatywe angaphinda phakame makangcwatywe angaphinda phakame siphila kuloo maxesha njalo siphila kuloo maxesha njalo moyingwe ekuthi xa uguquka ujonga le likhonjwe ingcwaba lakho Nkosi yami likhonjwe ingcwaba lakho ugqunyelelwe ixesha usaphilayo kodwa noba ugqunyiwe noba ungcwatyiwe ifuthe lile malivakala Nkosi yami lile malivakala le nto ndithi efile nje usathetha imisebenzi yakho uYesu kuyenza kwakhe uyenzela intoba athi noba kasekho kodwa kubekho into ezawusheka phakathi haleluya akungabilolise ke phakathi kwabanye akungabilolise haleluya akungabilolise ukukholwa kwakho phakathi kwabanye abantu kodwa makubele chaphaza man umuntu ke uthetha engekho ngenxa yemisebenzi yakhe kodwa ibe lilizwi eliphilayo phakathi kwabantu yile nto uve umuntu esithi uba ubani belapha kungekho ngoba imisebenzi yakhe yathethwa noba ungcwatyiwe kodwa imisebenzi yakhe yathethwa noba likho igugula elithi lo akalungele ukuba kule ndawo kodwa ngenxa yefuthe ukhona uzawuthi ngoba bayaqhubula ba yenziwa ke licebo loba makangcwama kugqathwe ingcwaba lakhe angaphumi kodwa umnqa wento uThixo eza ukwenza izinto zakhe uthi lo gama abantu bahleliyo abenze babe njengabantu abafileyo ngoba xa evuswa abazange bambone uvuka kwakhe abanjengabafileyo kulungile wasiqabisane lo gama sisahamba ngelungiso nalo usindiso lwethu ekungakhange nengcwaba eli libe namandla okumfukayo Yesu kodwa imisebenzi yakhe ithethile lo gama lingqinileyo ingcwaba haleluya ithine yakho imisebenzi unamisebenzi nini abalindi ngamanye amaxesha bobaho babizela izizathu ezirongo man nasemsebenzini sinabalindi abagadela indawo bakhona abalindi ingagcwelekwa sinabalindi abagade uba besiva kuthethwa ngobani bahambise loo nto Nkosi wena ngowuphi umlindi ulinde ntoni efile nje uYesu yathetha haleluya akaphile uYesu ezimpilweni zethu Nkosi yami ukuze bonke abantu esidibene nabo sibasulele ngefuthe lakhe xa ungumntu onefuthe awucingi uthandwa ngumntu wonke awuyomali awuzuthandwa ngumntu wonke kodwa ifuthe malivakale ilishwa ke kukuba ifuthe labantu bavakala ngendaba ezimbi ngendaba ezimbi
Kodwa sisebenzele ngoba noba sikho. Kodwa kuthiwe ubani ngelulutho. Awukwazi ke ngokuye uba lulutho ngapha yawungakhange waqala uba lulutho ngoku. Nkosi yami. uThixo oncedayo. My Lord. Makasincede nathi kwimizamo. Amen. Imizamo yethu ingabi yiyo yokwaphula abantu. Kodwa ibe yimizamo yokuphilisa abantu. Mayibonke Nkosi yami. My Lord. uThixo ke makasikelele lamazwi boba ubami ngemvume